C'est la femme face au plafond de verre. Elle shoot le plafond de verre. Alors, il fraude des Américains aux États-Unis, des Xgouas Nsev'in. Ils shootent le plafond de verre. Le plafond de verre, ظهورا يتسمجر تمطوط باش كتعوض أرث قشوش. C'est-à-dire que تمطوط استنيض محتوف تزمر دي تخدم ثنينس سميت الحوذي السنين سمي تزمر تعوض وكساون مي أدمجر وهورا. Alors le plafond de verre est une expression datée à la fin des années 70. Il désigne des freins invisibles. Les freins يجي ظهورا mais تمطوط تتسواليرا تمطوط تتسواليرا. D'ailleurs Hillary Clinton لكن يروح نتساعدا باش كتوغال présidente des États-Unis نتتلا وكذ دونالد ترامب اسميت سعدا يوك لي ستاتستيك كانت باللي كذا نتات اي عدين باسكو توالمت دونالد ترامب مشي كيا اي بورتون اكني تبودر في قشوش تمقرد سقفني سقف نجاج سقف كي نجاج ثنياس جيسبر كي بواس ادي يوض يونواس انكا ثمطوط اطرز سقفاقي نجاج. Alors, aujourd'hui, donc l'expression, donc le plafond de verre aiguille, il existe, hein, c'est une expression qui existe. Elle est, au départ, elle était appliquée aux femmes uniquement, zik awalaguille استخدمت كان يتلاوي مثورة يغال il est appliqué à des minorités, c'est-à-dire là il va مدرجة ما تمطوط ونزميرة أدياوض أتقاشوش إلى الحاجة يتيدي تسارني بورتون يسعيك les moyens باش كدياوض وكساون et pourtant وريد صوضارا c'est-à-dire فاقين الجاج d'ailleurs دجاج وتسوالي ضارا تنطوط التعارض غتتسالي غتيغي لا تنظر في قشوش مي جامي توالي تنطوط بوست بريزيدون مي غاشوف الى الحاجه يتيدي تسارن اش يتيدي تسارن ولاش القانون ديالنا بلي تنطوط وتصور وكساون et pourtant elle est bloquée. Donc vous voyez il me قارن السقف نجاج ou le plafond de verre. Donc aujourd'hui nous allons nous intéresser bien sûr à la femme puisqu'il s'agit de la journée de la femme. On va s'intéresser à la femme face au plafond de verre. On constate que les femmes sont moins souvent promues que leurs collègues masculins et ce dans toutes les catégories sociales. La notion de plafond de verre renvoie au fait que les femmes peuvent progresser dans la hiérarchie de l'entreprise, mais seulement jusqu'à un certain niveau. Résultat, elles sont en grande partie absentes au sommet de la hiérarchie. Alors, tantôt, et pourtant, atas blik disdawi, tilawi, ils sont atas disdawi, ou l'air gazan. Imagine les postégiens, ils l'ont dit khachouch, tantôt, تصبر الغرصن. Reste ça, parce que le mérite. Reste ça, les capacités pour arriver au sommet, mais il y a toujours ce plafond de verre qui demeure inexpliqué. Alors, quelles sont les causes? Donc, il a quand même des choses qui sont justement alors, on vous dit que son explication est endogène, c'est-à-dire, c'est endogène, donc ça peut être la société, ça peut être la famille, ça peut être elle-même, elle s'auto-censure. La femme, elle s'auto-censure. Donc, un poste de responsabilité, parce que c'est tout ce que cela suppose comme conséquence. Une femme, cela veut dire qu'il a cassé les déplacements. Donc, déjà, si Ménis,
Donc déjà, elle s'auto-censure. Alors les explications et les causes endogènes. Alors les femmes s'autocensureraient parce qu'elles manquent de confiance en elles. Elles seraient donc responsables de leur autocensure et donc de leur plafond de verre. Donc tu les oui تكوين فنيتنتي اكثرن وغورن إيمانسن مازال عرضت أسينيتالا بس زران ترجاز تمغر زمر أديلين ذكورن باش كتالي تساوي. Les femmes sont confrontées à d'innombrables contraintes liées à des facteurs familiaux, d'autres liés au milieu social, à la culture dans laquelle elles évoluent. Ces facteurs décrivent un plafond de verre ayant pour conséquence que les femmes ont de faibles opportunités d'accéder aux postes que les hommes. Bien qu'en Algérie, elles sont nombreuses, que les hommes aient une formation universitaire égale, sinon supérieure, comme je viens de le dire maintenant. Et pourtant, l'importance accordée par les entreprises à la mobilité pose également problème. Elle suppose en général que le conjoint fasse passer sa carrière en second plan, alors que classiquement, c'est la carrière de l'homme qui est favorisée. Mais il y a des par exemple, ça la possibilité d'être promu, c'est-à-dire atelier et tout ça, et pourtant, parce qu'il y a toujours des barrières qui se font, ça peut être les enfants, ça peut être les déplacements, par exemple, je ne sais pas, ambassadrice donc il n'a pas que les déplacements. Donc, qui je trouve dommage parce que ça ne sert à d'ailleurs pour le 8 mars, le 8 mars mais ça n'avance rien. Donc, les hommes, les hommes, ce sont nos collaborateurs. C'est pas possible. Vous n'allez pas faire bouger quoi que ce soit. Donc, il a etc. Leur femme peut se déplacer parce que les choses ont évolué. Parce que finalement, donc, il a que la femme a d'autres responsabilités. À partir du moment où elle participe au financement du foyer, il a et puis, est-ce qu'une femme qui travaille abandonne ses enfants? Non. Mais non. Si vous voulez avancer dans votre carrière, il faut penser à sortir cet argent qui va vous permettre justement d'avancer dans votre carrière. Et bien sûr, dans l'avancement d'une carrière, dans les entreprises, on favorise l'homme. C'est-à-dire, entre un directeur et une directrice, l'entreprise est un directeur. À cause de tous ces problèmes. Parce qu'il y a une discontinuité dans la carrière. Elle peut tomber enceinte, donc elle a eu le congé de maternité, et ainsi de suite. Donc elle va abandonner pendant un moment son poste pour s'occuper de son enfant. Donc tout ça constitue un frein pour l'évolution d'une carrière d'une femme. Il n'y a pas de doute que le modèle du manager idéal reste encore largement masculin. Les entreprises valorisent encore et surtout la disponibilité, laquelle est plus difficile à conjuguer pour les femmes qui assument encore l'essentiel des tâches domestiques. La maternité, parce qu'elle induit des discontinuités de carrière, leur est également préjudiciable. D'autre part, elles sont particulièrement pénalisées avant leurs 35 ans. Alors avant leurs 35 ans, en général, même si
une femme a les capacités d'avancer, eh bien, on ne va pas la choisir. Pourquoi? Parce qu'ils vont se dire qu'elle a des enfants en bas âge. Alors, quand on a des enfants en bas âge, cela suppose qu'elle va s'occuper de la scolarité des enfants. Un enfant malade, elle va s'absenter. Donc, tout ça font que c'est une barrière, justement, pour l'évolution de sa carrière. Alors, la question de l'articulation entre vie privée et vie professionnelle a été la question fondamentale à l'origine du plafond de verre. Alors, peut-on concilier les deux? Alors, qu'est-ce qui empêche une femme d'avancer? En général, les enfants, et puis le mari ou la famille, en dehors, voilà, par exemple, ça à la conférence d'Elzaïr, un colloque pendant 3 jours, alors que ça fait rien, mais ça est là. Et pourtant, etc. Mais pendant 3 jours, mais pendant 3 jours. C'est des mentalités. Donc ici, le problème de plafond de verre, c'est il faut changer les mentalités. Mais mais c'est des mentalités qu'il faut changer. donc وستقصير ميم با اديني غلا تقول له دور صحه ما سيني غير كازي فوالا انني درت خمره كاكيا ناس قبل غار بنت سيدي يقال تشي بات واش قبل البار دونك vous voyez donc il faut oser والقرار يخرا تعرض امديني على ولا ستيني وخدم غاره peut-être que le mari ينقث ولا غنقول كميني تسورتي ولا راه. Alors on va sans dire qu'il faudrait certainement un changement radical de toute la société pour que disparaisse définitivement ce plafond de verre. Il faudrait que les hommes acceptent le changement. Il faut se donner les moyens d'atteindre ces objectifs. Quel que soit ce que vous allez faire, vous serez critiqué. هذا فين فاش غنهضر نفلام الغاشيه نبقى نخدم هذا فين بصح باش نهضر ما ديت الزريط كميني الحاجه اللي تخدمض ولا شدكس إبا خدمي تنافس نهضر هادو غالط من تبعان هادو غالط كمية يلي لازم ولنسد. Alors ce plafond de verre constitue une barrière d'autant plus forte qu'elle n'est ni visible ni clairement identifiée. ولاش القانون يدينا باللي كتنطط وتسعى لدغواتي لي بريزيدونت نقول تسعى لدغواتي لي directrice d'une banque ni directrice d'une entreprise etc. Le syndrome du plafond de verre qui limite dans leur carrière. Comment identifier et passer outre? Alors on va essayer de trouver quelques éléments de réponse. Donc les solutions. Plus proches que jamais du pouvoir, les femmes seraient les premières à s'auto-limiter sur le terrain du travail. Que les femmes qui veulent devenir des leaders ne se sabotent pas elles-mêmes. ندير هادي صوبن سيدي لا زريغ وقبلنا لا زريغ زمير غارا زريغ وقبل تعرف استني خدم غارا ما ديت زريغ وكورن انسان دكان ديجا فهمض انسان دكات مخير دونك الا قد ودني اتصل ولا قرا تستحق سويني لا خدمض il faut oser الا قد تعرض ايبي الا قد تلي الطياتيم نكون تسلق فايل اكواس كاينش فيغ سيزي يما صدري والنيم صوبق رويم يطيجه ثانوك ساول لي تفجيج فلانه نكون نسمو قلتي فدرانين النار نو اي غرا الصدر ذي والنيم دونك il faut adopter une posture de pouvoir للتياتيم Alors oubliez le mauvais présage et osez pour briser ce fameux plafond de verre, osez redresser les épaules et adopter une posture de pouvoir, autant de gestes qui vont vous aider à trouver votre véritable place. De même, n'ayez pas peur de prendre la parole et de vous mettre en valeur. Il faut toujours tomber, ça fait partie de l'apprentissage, ça fait grandir et rebondir et surtout croyez en votre chance. أتعرض الحاجة وتبضر غورس تغليظ إبا تغليظ تذكر إبا وينا c'est une expérience
Le mérite a-t-il sa place en entreprise? Est-ce que dans une entreprise, est-ce que c'est le mérite qui a sa place? Donc elle a plus de mérite et pourtant très souvent il y a des hommes incompétents, je m'excuse auprès de ceux qui m'écoutent, mais c'est comme ça, je suppose que vous avez autour de vous des gens aussi incompétents et qui se retrouvent au sommet. Alors une ministre, Françoise Giroud, j'espère que je vais retrouver la phrase. La femme serait vraiment l'égale de l'homme le jour où un poste important en désignerait une femme incompétente. C'est-à-dire, c'est Françoise Giroud, figurant du Monde le 11 mars 1983. parce qu'il y a des hommes incompétents aussi. Et pourtant, ils ont leur place. Alors, mettre en valeur les différences. Qu'est-ce que vous pouvez faire que personne d'autre ne peut faire? Responsable. Et bien, d'ailleurs, on a remarqué très souvent, une maison de la culture, un truc tenu par une femme, vous allez voir qu'elle attache beaucoup d'importance à des choses auxquelles l'homme n'attache pas d'importance. Par exemple, tout ce qui concerne propreté, tout ce qui concerne l'ornement, le décor et tout ce qui s'ensuit. Donc, il faut oser mettre sa féminité en valeur. D'ailleurs, il ne faut pas essayer de faire comme l'homme. Soyez vous-même. Voilà, c'est contre nature. Et puis, parce que les Thromiers, en Europe, tout n'est pas à apprendre non plus. Il y a l'enjouage des Français ou les Hittera. Donc, il ne faut pas singer l'Europe. Il a Alors, mettre en valeur ces différences, qu'est-ce que vous pouvez faire que personne d'autre ne peut faire? Votre spécificité, c'est la clé de votre légitimité. N'hésitez pas non plus à développer vos talents et vos spécialités en fonction de vos aspirations. Apprendre à dire non. Alors, tantôt, il a mais il y a et bien, pour faire plaisir. Non. Alors, apprendre à dire non, c'est un tout petit mot, mais pas si facile à prononcer. Il y a 2 syllabes. Non, c'est une syllabe. Et pourtant, on a du mal à le prononcer. Par exemple, parce que ne le permet pas. Malheureusement, on a une éducation qui ne nous permet pas très souvent de dire non. Mais parce que mais ça ne veut pas dire que le dialogue, il faut la communication. Non, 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 parce que très souvent, quand il y a la journée de la femme, elle dit c'est pas vrai. Non, il faut écouter parce que on n'a pas les mêmes armes. Bon, est-ce que donc, chacun a une cervelle, il faut qu'il la mette en ébullition. Des clés, mais faites attention, non, non, mais non. Si je peux faire plaisir à ma belle-mère, pourquoi pas? Si je peux faire plaisir à mon mari, pourquoi pas? Voilà. Se mettre en action, réaction. La 5e clé pour briser le plafond de verre et avancer, c'est tout simplement agir.
الوغ تيكوالس تيني راكلي تخدم على الحاجه ديالي مي وتخدم ضرا الا ديك مخيك مي ما ناريف با à passer à l'action. Donc il faut essayer d'agir. Parce que tu vois, tu كنت الدنيا كنا متيك تسالنت لي ساغي ما كنت ماشي غير الجازليا مازال استنيت تكون فلسطيني الا فوالا. Alors oser c'est comme la pratique d'un sport. Tu vois le sport c'est un hour زعما غادي 30 كيلومتر نطول تخدم برا استقر كان زمير غارة عارض تغلب تكرب. Mais il faut toujours essayer. Voilà. Profiter des occasions. Il faut savoir saisir sa chance et profiter des occasions qui se présentent devant vous. Intégrer un conseil d'administration, vous positionnez sur un poste au sein même de votre entreprise. Donc, par exemple, dans une entreprise. Il n'y a pas d'initiative. Essayez d'en prendre. Peut-être que les initiatives peut-être qui vont te permettre d'évoluer. Maîtriser le timing pour faire céder le plafond de verre. Il faut savoir attendre le bon moment. Il faut toujours attendre le bon moment pour demander une promotion. Vraiment, une anecdote. يعني غادي تذكر ماني ماشي الزور يلي صباح je vous en prie. Allez, merci. Alors بغي غادي ندير صار يوث نيجي تخدم يبوس بون elle touchait bien اللي غلسله تاك الناس 10 مليون يوقول كي ناس اللي راكا ناس ناس طاس نغلا يبوس تنايد j'ai demandé une augmentation تنايد السترة هي اللون صافي 3 سبواسل يخدم هذاكيا ويرنا مي غاس ولا تصلفط مي غاس ولا شان كان كاع 10 مليون كيميني تروحوا روحوا دابا بس ناس تسلف يلي كاكي يقرا فاش تخدم يجي انت اخر انت كينو مغاسوغور انت لا اني سالا إيه فرجة نتني ورو من النار أتستخر الناس 10 مليون والسفرين قال الصحة استخر تحتر تخدم السيمانيس إيه توفى خير وكان ولا شهور هادي ولا سكنا التغليب مي اون فيت تغليت كرت إيه توفى تخدم السيمانيس تاخذ فرق شتاك دونك مي أنا وزي مي كان دنكيني وتخيرها سينا جاية في 10 مليون نغلا سينا هو au moins c'est sûr 10 مليون عقلي تاخذ اي بان صراحه لكن توهم يمكن سوق الباب الناس تاعهم في بهذا اي بان نو اي بان فينالمون تنخدم تنبيت تخدم وكذا مدام بوزيدا فوالا être fier de sa féminité c'est une erreur de penser que les femmes renoncent à leur féminité en dirigeant. C'est pas parce que le chef d'entreprise que vous allez avoir une attitude d'homme. Non. C'est-à-dire qu'il faut diriger, il faut mettre en valeur votre féminité. Alors, oubliez la perfection. C'est-à-dire, il a dans une entreprise, par exemple, mais il a أرجاز يخدم اش تاكل كنا نخدم شرط باش يخدم فيه اي بان نو أرجاز يخدم 75% يخدم نكون نتصرف نخدم 120% شرط اي غير باش كدير البان باش كسنيني on a toujours quelque chose à prouver on est toujours là pour se justifier انت بحال ما خدم كان يومي تزمر خدم كان القسيم وتصرف تخدم اكثر خاطر ما الا وتبغى لي 120% اي بان vous serez déçu. Donc il faut vous limiter juste au 100%, mais pas 120. Éliminer les clichés de femmes dans des métiers d'hommes. Alors, l'intérêt الحرافية درجة كانت تخدمن درجة كانت تخدمن نكوني أسنيني أنا par exemple conducteur de camion d'engin فانتو تستني وزمرة خدم مع كاميون خاطر ايماجيني هو دي بوجيما كيمين تصنع هذا كاميون تقعد العمان ياكل السوالين تو سا اي بورتون ما تسدو يوث طوال شحال هاتي دنتال اي ولاش يا با دو ميتيي دون كل يوم يزمر يخدم الحرفه تاعي
comme par exemple أتصيك ساعتك كوبانيين لا بينتور زيك وين يخدم سي دي بينتر يخدم لا بينتور تورا سي دي فام لا تنيك ساعتك كوبانيين voilà hein absolument voilà apprendre mais une fois il faut garder le pouvoir parce que c'est facile à faire, mais il faut faire en sorte de le garder. Alors, apprendre à conserver le pouvoir, le plafond de verre brisé et après il faut apprendre à conserver le pouvoir et asseoir sa légitimité en arrêtant par exemple de se justifier pour le poste que vous occupez et ne laissez pas le poste prendre trop d'ampleur dans votre psyché. Associer les hommes, enfin, cela semble parfaitement logique pour avancer. Il faut savoir associer ses collaborateurs, qu'ils soient hommes ou femmes. Tu vois, même si tu ça sert à rien. On n'associe pas les hommes. Donc même la journée du 8 mars, les problèmes. Alors, le plafond de verre constitue une barrière d'autant plus forte qu'elle n'est ni visible ni clairement identifiée. Quel que soit ce que vous faites, vous serez critiqué, alors écoutez votre voix intérieure. Tout ce qui fait avancer les femmes fait avancer la société. C'est Gisèle Halimi et Tidenen. Voilà. Tout ce qui fait avancer les femmes fait avancer la société. Voilà. نكيني وسمر فروجا وريغ يونيوذ لي سي سميث derrière les larmes de ma grand-mère فيرم طاون نيايا وسير دساكي الخدمه غزاري la femme face au plafond de verre. Le plafond de verre ديون ووال استخداما دي امريكان ذا شوث قرناس سقف نجاج ظهورا يتسمى كارت مطوث ماشي باش كتخدم مي باش كتعوض قشوش كل ما تعوض ادمقر الحاجه qui l'empêche d'aller plus haut. Donc, c'est des barrières invisibles. C'est des barrières invisibles qui l'empêchent d'avancer. Voilà. Alors, des choses, pour خاطر لنو ثلاث وشولت لنو راويس ترفقا اكسيتيرا دونك البلافون دو فيغ سقف نجاج تستخدميت ولاد هيلاري كلينتون سميد يدسر سيمانيس لي بريزيدونسيال وكذا دونالد ترامب ثولا لي ستاتيستيك كيف كنت نتا يربحن اي بورتون ورث الدارة تنتقد ثنيس جيسبر كان جور اون فام بريزغا ce plafond de verre. ثنيس تمنير يبويس تمطوث الطرز سقف كي الجاج باش كتعوض قشوش خاطر تعميد ناس تالي شوات مي جامي تالي غاميدو ساون. الوغ عرضنا تفهم دا شو الوغ وفين بليك دابور انت تكثر انت لسان يمانيس تاكواذ تعوض تساون خاطر ما تسع امكان مقرن الا قاست تفع الفرا ديجا لي ديبلاسمون ياكي ظهور اسم الطوث يرنا ثمطوث ميثسا 36 سنه وستكنا راه ان بوست امبورطون ايغور خاطر 9 رفقه. Voilà. Et puis, Françoise Giroud, la femme sera l'égale de l'homme le jour où elle occupera, le jour où une femme incompétente occupera un poste important. Voilà, c'est le mérite. أتنسدو بجار سمور ما تصيفة تنتفيدي تكسنا القرار يعني فهمتو تقبلت ومن بعد فهمها غير مقرا وروحها كيف تدري مرة بالجزائر يعني سي بريسك لا ميم شوز بمعنى الخليفينية يمارس هذا الكينية نثبتو على تيران لابد مرة الخليفين مقرا وغير ذلك أنا خدمت نتي ما تخدم كي باش تعيش توا شو كيس تنتعاون البيزيس
عطاس ديك السنت ديجا وسع نتا الكازن ويموت بالكرا ويروح يجاح نكيني اللي غا كتسب سطح تاكايا طلايا كان طلايا الخالتي تحب ياخد طاس شغل لخاطر دايما دابا العاليه غارمت ممكن دير سطح غارمت يسيا غارمت تمزوالو ديما ترحم ربي قدوني ليس ثنايا نورا يوضد الوقت باش لو انا كنقار هذا يوضد الوقت باش تزوجوا كمل القرايه كمل ومن بعد كاينين قسم اللي غتبقى تحبي غتغرا في الكتبين هكا يمكن نقرا كوم ان غا دو بيبليوتيك لمعنى ولي غير التكييد هكا تعاونات بالشغل تعاونات لمعنى ولي تعاون دائما غير لخاطر القرايه ما راك مسخونه القرايه ما راك في الدار تمام اي بان سيتي فغي دونك يونس يمي بدا غاكتي مغورق تهضر داكي تنطوط نزلت من بابا تنيس ثورة نورا تويد الباك يوض بلاون باش تفكسا تزوج ينيس نكيلي قلت لا تفوناس تنطوط تنسل عقليس مقرر ثورة تويد الباك بغي تكمل القرايه شو بغي غير تروح تزوج ما تبغى تزوج تدبر كروليس مي ماشي نكراتي اللي حبسين ديال القرايه قال وقتني ثلاثين عدا 50 سنه قال وقتني ما تصدقش شي هذا استفكنت هذا غلط قال بريمير ما حاولت توصل الباك على السؤال تتسوفر من الكوليج تروح اخا ما تقيم اي ثغرا حنا كنمشي ماشي الفايده الوقت اللي ضاع دونك يمشي تقرا في الروجا سي اون كاباسيتي يعني كتجي في التقشيش تاعها تتحرج بالقرايه لا معنى يميرني ثمتي كاين لازم تحبس اكيد دينا الحال ولاش القانوني دينا هكا لا معنى سي لا سوسيتي تنطوط لازم تقول خا باش داوي الدريه باش تخدم في واش وديس صحه إلي يبدا تخمم راه كاين 10 شهور تنطوط نيت نايد بلي كيولد اللوان باش يتزوجوا من بعد طلي غير بصح دايما يقدروا اي بان هوروزمون كوميم كو لي شوز اون شونجي لاني بابا ثاني يدي قارنا كامينيو ولا انت ترحم ربي يعني كي القرايه دايرين لازم تروحوا غادي تبغيض ميم يديروا الوقت باش يختاروا القرايه وني راستا با يعني كيس تو بونس يعني دوي شغلين تراضي تبغيض دونك جي شوازي دو فير à l'université l'anglais j'ai fait une licence d'anglais ومن بعد دونك الوقت مره ساعات داير في القرايه يميرني بصح سيت اون شانس ثورة تقول غير ويني من هضره كثوره في الانترنت في الناس زيكني لا مكتوبين الوقت مره ساعات داير في القرايه الصباح ذكرى هكا دعيونا غير ما شطح هكا مي يافي با دوبليغاسيون شغل لخاطر يما صح تنولدو قبل الكرا ملي دابا تلمزت الكماس كي تي ان غران افوكا يغرا كيف ينيسي جدي ينيسي داير عويشه باش تغرب تونس ينيس جامي توا بالليا ينيسي لا تقيم غوري ان شاء الله متغرى لا تقيم غوري كان يبان يما يحوز كي بوليس لا تبغى تغار نيدي نخدم غير هكا نتخرج كيميا دونك يني تهضر هكا في الرجال كي الجيلين ثق شي مره يما سنه ديجا الخدمه الدنيا ما تصغرق لخاطر ما تصغرت ديجا تسعى لي فاكونس 4 شهور ولا 15 جور الصيف الشتوى تصغر تفرق الوقتيس تقول خميس اركازي ساتي ديال الدخان كلشي زديه كلشي وجد متوجد عليه من سهلت ديال القلب هكا تخمني المهم كان اون سيغتان ليبرتي تصغر لا انت اللي كيقول انت طبيبي لا معنى ماشي بس جونيور انا شغل لي زانجينيور سيتي ان ميتيي دون جونيور القاده جونيور ميدا جونيور القاده اللي جونيور في ميرنيا لخاطر يافي با اي بان سيان تعلم بلي الجزائر بدوني مرة dans le monde entier c'est dans les universités algériennes qu'il y a le plus de femmes ingénieures que partout ailleurs يعني que le taux النسبة كي نقارن البورسونتاج الخالات جونيورين بالجزائر نتيك قوان هاي نهضر هكا ماشي باش تدنيني باش كنت الخالات في الجزائريين كي دنا في الرجاء وباش نكون مطروميين
نتكيف قبريد نتكيف نغنست هكا نتدو كدكير نتدو قبردنا هاد نديري سي با سا لا ليبرتي لا فغي ليبرتي سي داتر اون فام كولتيفي لا فغي ليبرتي تنطو تيفهم الدونيت امكن تفهم الدونيت ما تغلط تكتب كيما تيدندن ماشي باش ناوي الدبلوم باش نفهم الحاجات انا فرجات كتب ديال الدكتور كارناس دي لارم دو ماغروم تهضر دابا السيس تمطو ثانيني مثلا تمطو ثاني زرعه تمطو ثاني الحرمه مقرض لا معنى تمطو حدا تسل تفهم القرايه مكتوب ثم القرايه ندونيت لخاطر كتكتب انا في الدونيت انا ماشي كان دونيتنا غنزريني تكتبين كتمورا نمدن يعني تهضر بالفرنسي تهضر بالامريكان تهضر باللاشين لافريك سي ان كونتينون اكستراوردينير ترى غادي نبدا نهضر تفلس لخاطر ولاد دينا الخالات كثرنا كنتي هاد زمرا تيديني بليك بارابور aux افريكان كنتي هاد ونسعى لك كازنا كما ذكر هكا ديك الصباح كان ملينا ثاني وغديو تنطوطنا بالبيعه ماشي كان حتيا اكسسوار ديال مازال الحوايج اللي ضرونت دونك كاينين يبغيو تيديني نكيا واحد يدينا بليك الزمر تخدم حاجه هي دا سميه يونواس فهمه بليك جي دي كومبيتونس كي دارني مي غير لونجلي قارني دوك الصغار تاعني زيت ميمي دوير لا ليسونس داكلي وجي با فولو روحو تفرض يمنو بريد نايض بريد يني بريد يعني كان ثقافه يدلس خدمه الجورناليزم هضرت في تنطوط دائما يعني كزرره كاينين بلي تنطوط لازم نهضر فلاس لازم انت تهضر في مانيس ماشي دار كازا يدينين اثنين كانين ماشي دار كازا يدينين اثنين تخدم كاين خاطر بغي غتخدم داكا نو سي موا كي في سو كو جو فو سي موا كي مابي كوم جو فو بصح نسعى اون كولتور ترى هاد كبابه يمانا والقبله راه هاد التفاغ ديال كازا غتفاغ هكا تدو وي بصح سيتي اون لينيو روج مي الباقي مرة كي كثار نداش على خدمة يبان يونواس ني راسي مكتوب ثاني تنقص القيمة يمكن قاطين تيسيسا لا سوسيتي تمثلنا يعني لا سوسيتينا مدنو غارنا راه يبان حنا بفير تاع المنثورة السيئة اون 2023 زرر بلي كلا تحرمت المزيين والسن تاعنا دغرمت سو ني با نورمال سي ما تغر انت تروح للكول تغرا توضع تلميذ الباك ما نسينا تكتب شغل خاطر بالبالي ساعتين تكال باسي كي نقرا كاع باسي تغرا اما راش نقدر نقشيشين على كل حال معنا قشيش غادي يروح يخدم ذا ماسوت هذا واحد يخدم ذا البانتر اكيد نقار بصح يبان تقشيش تقول خان تقول مزيان تقول اكثر من 6 ايام سي نورمال دونك كاين يبغي غير تيديني راسيه يعني تيغرين داكلاو وتجمتاري ما نكون تقول نتا دفير لو ليفر تكتوف لازم تيجي تمطوط الحياه تسمرا كومون اكسبليكي السيديني دو لونيفرسيتي تقشيش ما تكشنا لونيفرسيتي انا تتفهم كان بصح الدوله كيخلصن فلانا مثلا غير كوميم غراتويتمون نسعى سي اون شانس يعني كديو التكنيت هكايا ماشي نويتي نكوني باطل معنى نو نفلس لجدودنا ماشي ديما اختي ديف كان باطل لا فغي ليبرتي الي دون لا كولتور دون لو ليفر لا فغي ليبرتي من الخالات يديروا عند السيني وين تتفق ندور تقبايليت خاطر سا في بارتي دو لا كولتور دونك تنطو في مالا تسعو سا بيرسوناليتي وثرزارا ولاش نهار سنين وخدم هكا خاطر ذا العيب بصح زيكني قارنا حزب هو اللي هذا التصم كنت سلامتت هذا الحزب بصح وين قلان بصح ديك الساعه حزب وتفغر بريد ديري يعني كيفاش داير العارف تواشوتي وي بصح حسن ورنوك لا دير الخليط ما ندرسو دوينا سي سا لا ليبرتي زعما لي زوم ils vont les respecter parce qu'elles fument parce qu'elles boivent pas non ils ne respectent pas du tout اختي دينا يوث كي تقرا كيجيب بوكو لانكدوت لو مو انكدوت باسكو دويني تكون الحقيقه وين عاش روح ندكا 3 يوم نديرهم ونكينيس قبلتني الداليه ندير خدمه
هكاكيا وقت نخدم لي ريونيون بعد دير سنين وقت ريستورون يبان يشوفوا دون سيجاريت يفيليتيد ناس نو ميرسي جو ne fume pas ah ni parce que c'est votre religion ناس non ناس parce que je ne veux pas fumer je ne veux pas fumer ni pourquoi vous ne fumez pas ناس d'abord c'est mauvais pour la santé deuxièmement ben dans ma famille ça va leur faire de la peine يموت فقرا ما يتزرب كيفا فغير تصفر حريمه مهما كان c'est vrai que la cigarette c'est pas bon pour la santé ça cause le cancer mais en même temps تي الحاجه هاد ما خدمه تتحوز قالت واش وديو donc je le fais pas ça veut pas dire que fumer c'est interdit mais ce que je veux dire c'est que la vraie liberté ce n'est pas de tenir une cigarette la vraie liberté on dit normalement يمي تكره الصباح هي في 6 فغرد دماغ طوموبيل وضغطي تكوبيت واش نهضر الحاجه اللي وين الفايده من العبد بون زكني بصح يما تقاري دغار انا معلومات فراغ خام يديني صرت قرويين عيني تهدر هكا يوم واش تنسعى الشمكه وترماني وتقروي لاباطولات زكني يا دي بواطولات هكا تيوراغين وإذا من يمثلون يقولوا خا تفيد سيبونسمون كيتخلع الناس ندير شي الناس مذاكرين ولا بطولات خلي داك خصك الدار الناس ما تحمي ديك قرنصه قرويه والناس تاكرويه فني خلاص ضني يرزات هكاكا ويد الصح العبد ما يصير قرويه ساطاس وريت ولا ديجا ولا الدونيس داش يقدر الدونيس عندك تلفزيون عندك الانترنت كيف وري الزمار باش كيفين نزاقين باش تخدم والدنا سالمين تشور ام كميني تساعد اسم وتساعد رسمي تساعد اسمي سيرسيتي دميلو تبغي تساعد اسمي وتشوفوا غير الانترنت نو سو ني با نورمال ويني دعرب نزيحني قارن ابو فلان ام فلان كيف من كوني توري كنتي شي تفرنت تروح عند دي فام بدنت باش تكون دي ديبيتي قلا بي ان يبان ما خدمت لا كومباني الكتورال من المير دي تاع الدايره وليت في الاول ونيني فوطين في الليل كنت تبغى تدخل لي ديبيتي مي قلي زافيش تفرنتو من سنت ويني بور موا c'est une grande défaite pour la femme algérienne فاش ورا فرود ميو فاش ورا فرود ميو بصح من الخدمه كثافولا تما داخل الحجاب يسمى لك الحجاب مسحوذ نو لو فيزاج نو في كلش حاشا مذنين حاشا مذنين باسكو كيس كي ريفليت فوتر بيرسوناليتي كيس كي ريفليت فوتر اتر نكون ينقال طلع عليك تبدا يهضر في العبد شي كيما ماد العبد العالي ماد العبد ندير الحصول reflète l'âme. Il m'a fait bannim. C'est pas normal. Amik. نكوني ندب ليك ثمطط لازم تصفر لا سوسيتي تخدم وبعد كيما تكون ديبيوتي تهضر في سنين لما عاد تفرض مين. Je n'accepte pas ça. Ça c'est un grand recul. يعني كنقولها في عطاس. دونك لا نتقص الحوايج. كنت تورهت نزمر دميني بلي كنطلع شي واحد كيني je peux vous dire que c'est très important. تحب كيما نروح هكاك تدرينا كيف الخطر تكون متيت ذنب حيت مرة يدي تسأل ديالي يعني تبدا الوفود المستقبل إلى لافنير دونك يفو با ولازم نعزز وسنقرا une petite exposition que دارت كتبع نو سي لا ويا لا فري في يما دفقت قشيش كتدارت en Afrique du Sud. L'Afrique du Sud c'est un pays africain tout à fait au fin fond de l'Afrique. Mais c'est un pays qui a avancé. C'est une chercheuse, c'est une Kabyle, c'est une Algérienne. تروح سياكيا توضل مدين باش تدي صالنا ديال القرايس لازم انت ولا راه دفير لي زانكدوت نزمر الدنيا طاس لا معنى غير الدنيا اليوم هو كان في الاسلام في الدين يمد الناس قلنا ثم تزيدنا كاينين مثل الباك تريلو الدوله تحبصوا لخاطر
استفهمنا بلي الدين ينادي تمطوط لازم تصوب 15 سنه 13 سنه. دونك حاجه ثروت الدريه ذو ورقاز نعم نفس ورقاز باش تميز ساعات ضربه بشريه حطينا 3 أو 20. دونك كاين نيد وي الاسلام بالدين خطرني اصلا نيد ان انا كالقانونيه باش نحبس القرايه ديال الباك نيد بالدين روح مقرا كالدين القراني ما تولاش يابا ربي سبحانه يدي صوت القران لو بروميي مو اقرا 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 ليس دير بلي كدوني مرة تبنى في اقرا غار لي. Donc il faut que la femme algérienne retrouve le goût de la lecture. ثورة خمتي ثمانية متغارب كلام ما يبس عن 3 كتابين وخان إبا ثورة ولا نطا سنكي نقرا كاين لي صالون ديجا بوجيما قلالي بغي يمساو لا بيبليوتيك لا تقص كتابين لازم يسيت كنت تشي عند لازم الأرب كنت تشي عند ما تقشيش ما تقشيش لخاطر داغنيك ما ثغرت مطوطير كازوري مرارة بصح نتايا ساعه كاين لي موسكل تهضر كان عداو الشكر عداو كيمي عدا. دونك سي سا لا كولتور يدلس داينيك تكسن العرف تمطير داينيك تكسن العرف قال ورقاز تمطوط داينيك تكسن داغنيك احقار رقازه ثانيه كتدور يحقر تمطوط لخاطر كي بس كوي جالسني ما هضرن في الخالات طون طون كاينين ولاش فوالا ولاش يشوف يعني سي با نورمال. دونك il faut changer ça sans violence. دونك كاين الخدمه سوفور اكتيفين نتفرج جدول ان شاء الله تكتب دونك جو في دو مون ميو باش نزيد سوفرا تقول تكتب عندي خلاف نطيق انا تسالو لازم من نهار تدي سوفرا منها باش ديالو اديبين الصوفيس لخاطر السوسيتي عندها ولاش تنطوط. C'est une société qui va en reculant. تغلى الذكير تمطوط ثغرة تفهم مرة توا شو تسمر ثغرة تفهم. سي سا لا فيريتي. يعني ثنتي مرة تحقق تمطوط انت كانت تخرب كاينين تخرب راسك في الحقيقة. دونك ديجا كتديني كاينين je me dis qu'il faut toujours avancer. Il faut jamais s'arrêter. قليلين زرا كيديني زرا كاينين سنة ساعة 42 سنة العراس 15 يوم يثوي الدكتوراه شغلي في الطول تخدم لا ليسونس تزوج دابا عزازكا تزرع الجزائر حاجة 9 الدرية لا معنى الدنيا تحبس كل ما تسع الوقت تفكي لي ساتشي جارتي تطفيت انت تتغار يبان لا ليسون دكتوراه لاغرونومي. On était très fiers d'elle. خاطر قدوني تحبس نكياكا j'ai pas fait tout ce que j'ai voulu faire dans ma vie. Et bien jusqu'à maintenant je me dis je dois encore faire quelque chose. بغي غادخل غنقول يجب ندخل à l'université. فهمت؟ moi je me suis mariée à 44 ans. donc نوم غدران في الحقيقة وحدود يقارن دي صفوران دي دابا واش ندير تصبح عينيك ويدي خدمة كاري باغية يميزوج ركنين يسيد الحال يوعر شغل خاطر يمد الغخا مد فركز يتراجعين جونتيمون يديني الطلب يديني الطلب كي تشربونا خاطر النوم غير بعد من بعد فهمه خاطر كمان ما لازم نطوف الا ورقاز لازم تبدا غادي يفهم بلي يماري زوج 3 نطوف. سي اون بيرسون لا فام سي اون بيرسون ماشي العيشه ماشي سي با ان اوبجي ماشي دي كرسي. Voilà. Donc, mesdames, ne renoncez jamais à votre liberté. Et votre liberté, je vais vous dire, c'est Dieu qui nous l'a donnée. Ce n'est personne d'autre. C'est Dieu. Quand il m'a dit, Iqra, j'ai cherché dans le Coran, où dit, il spécifie, il n'a pas spécifié, Iqra, c'est pour l'homme et pour la femme. Donc, tant que لعن الله قوما حكمته امرأة. Je me suis dit, c'est pas normal. Quand on lit le Coran, il y a la reine de Saba. La reine de Saba, il y a une édition. Il y a le Coran, il y a le Coran. Il y a des exemples de Théia, c'est une tendite, c'est Djudji.
صبا لا غين دو صبا هضروا فلاش ودينا ربي الله ولا على لا معنى يمي يدير كازني كتفن التاريخ مثني كتفنا مزروي مثني كتبن التاريخ فرنا كوين تخدم تنطوط هضر الحاجه فين يخدم منو ثانيه سوني با نورمال دونك ثورا لازم كنت ما تغار تزريني نخدم لان ملي نهضر في لاله فاطمه نسوم الكرا نحدد فيتي مزيت بورطون يمسحي مي تسبان اون بيرسوناليتي يبان نشهرس سي لي فام الجيريان اون كومباتيو اوسي بوندون لا غير دو ليبراسيون لا نولي في الصحتي واش نستنى ناس تاع ميوزيكا مي elles ont pris le courage à deux mains donc essayez نسعى كان تاع et ben il faut jamais la laisser voilà grâce à la culture merci mesdames vous la préparez du céréales